Non abang ke dak si chonghong bomlo. Pen abang bomlo, nit kanghong lok lok lo. Nang nu momo. Hela gari chethap son, thot lo don atum lake, la kadokave ta. Kadi. Yo, puke korjang atum lo kethap sai. Oh, kardom don mali, pini abang ke di, adap keme kardom pajirlo kadokave aphan sitame kardom, lasi non abang ke jo la Langhai chinglu et jat et lo, lapen ke non abang ke nelitum Diphu rongsopi damsi Langmili pu ajaga ta pali damji don atum, lapen ke pini ke train ta chethap dunpo don atum, si train chethap lo kadokave sitame de, non ke dak si lang don atum, non pulo dampo don atum, lasi nang lang don mali, train kanghong la, hadak adim aklong dampo non abang ke jo aleng dopik jo. Aleng dopik an jo non ke jo. Ke hadak dampo, lasi nang lang, non hadak an ke don atum. Ekdom pini ke train chethap dunpo. Oh, train chonghong atum sai delo, la ta train chonghong lo, lapen ke la ke Langsoli et railway station lo don atum, lapen ke puke ik lo, lekthe sangho lo, lapen ke lapu-an kedunji atum dopik, lasi kadokave aphan ta paklang bomlo don atum, lasi nang lang dun. Kami sopik mas non dak akibin vangji ya di, la adim abang ke jak pik ya, pining nilang mon ta jo. Non si close lap la, adim abang ke. Lap pak kalo don atum. Non abang ke, lasi net railway station lo don atum. Sani nangtum ta Diphu dam ma? Ha? Diphu dampo ha? Program langpo bandi? Dak sol bo? Oh, cholo lo. Dak sol lo tho don atum jo. Non abang ke ani atum ta Diphu dampo. Anke di Ritu Riba aphan langpo bon. Okay guys, nang lang dun bom kadokave aphan ta jo. Pura dolap lo. Lang dun de. Okay guys, don mali, jasemet non ke train vang bomlo. Chethap dunpo lapen nang lang dunlo kecheng pen kejut pini ke interesting pik lo, la-an si nangtum video keme lang longji aphan lasi bell icon press noi, subscribe lam kadokave sitame. Lasi nang lang dun guys. Nangli bomlo sita vangve lang. Kanghong lok lo jo alam abang ke. Pu-ani atum ta kanghong lok lok lo. Nang lang dun momo kecheng pen kejut. Oh, pu-ani ta train chethapji tho di ni. Train chethappo. Tharat chethap rapet nang tha. Lasi nang lang dun momo don atum. Train ta kevang lo ju lake. Okay, don atum, train abang vang bomlo jo. Non abang ke dak si chonghong bomlo. Train vang bomlo, nelitum aphrang chethap ponpo non la, ya, train lo don atum. Ya, train lo don atum, laso train don atum chethap dunpo. Nang mali jo. Non abang aphrang manu. Okay, guys, don mali non abang ke jo. Chethap dunpo ya lo. Mali, monit ta dopik lo ke jo. Kedunpo atum sai. Delo, aleng dopik lo dak he. Langsoli et pen jasemet kedunji aleng sai. Delo don atum. Nang lang dun momo kadokave aphan sitame paklang ponlo. Wala alangli ta nai chethon unji pi alo nelitum aphan di. Aphan pu Diphu dam. Oh, Diphu dam pi ya, anke nangthon unji tha anke. Dak nangthon dun. Nangthon dun pi ya jo. Choro lo alangliphan ta he. Aning mepik, chingki mepik an. Dampo da. Konat pen lo? Oh, da. Okay, guys. Oh, dei, bye bye. Da, da, da. Okay, don mali, train aloi dolo jo, paklang ponlo, non ke di, train dam bomlo. Okay, don mali jo, dam bomlo jo. Jo, don mali jo, la dam bomlo nelitum di. Paklang ponlo dam bomlo jo. Train dam bomlo. Puga pilo don atum jo. Paklang ponlo dam bomlo jo. Wah, lake nelitum het vang bom dam bom atovar lo don atum jo, la along bui chom ke. Non nelitum Diphu rongsopi dampo. Hela gari chethap son, thot lo don atum lake, la kadokave ta. Hela gari kethot lo chethap nangtum theklong velpo. Lason thot lo don atum, nang lang dun bom kadokave ta. Non abang ke dam bomlo. Semet di. Lapu ni support ta dolo, lapu alangli ta dolo. Karjap lo ya don atum, seat pho pe. Unde. Seat pho dunde lo. Yo, mane ajat dun dun chol don atum. Nang lang dun bom, non abang ke Nilalung kele lo, Nilalung, railway station kele po don atum, lasi kadokave aphan sitame paklang ponlo. Non abang ke jo train pasang ko dokdok lo, lasi kadokave aphan sitame enjoy lo don mali. Okay, don atum jo dai kechili lo jo. Jo ali di jo, duita ali do. Duita ali pen kechili lo don atum jo. Wow, grep ring an sa jo. Kepake khot ke di. Jo, Nilalung lo don atum kele lo. Lasi nang lang dun bom Nilalung kele lo. Station lo don mali jo. Non abang Nilalung station nangle lo. Dak pen kedunji arat dopik an jo paklang ponlo don atum. Lapen hulai Fige station, ticket kati adim lo. Ladak tame isi arong lo don mali jo. Paklang ponlo kadokave aphan sitame. Non abang ke jo kedunji aleng sai dolo don atum. Train aloi dolo nelitum abang ke di. Lasi Nilalung palong lo don atum ke Nilalung. Kadokave ta chinilo ke jo, hani jo atum saidelo, kadokave aphan paklang ponlo. Kedo-an ason ke non paklang et don atum. Si jo nang lang bomoi, cheng ke jo. Pai jasemet Nila along lo dolo don atum. Jo dak suntung lo lam abang ke. Anke dak pen belek si anke dhuri dun atum po don atum. Lasi nang langdun bom. Okay, don atum non abang ke anke nang lutdun tu lo, Nila along pen non dambomlo, la non abang ke Diphu railway station lo don atum paklang po direct. Lasi nang langdun bom. Okay, Diphu railway station nanglelo jo, paklang ponlo kadokave tame non ke arum nang suntung lo, wrong side chintung bang ya. Nang langdun bom. Okay, guys, finally non abang ke jo. Hala ke railway station, lapen ke train ke lahenlo, non abang ke sun-etlo. Non abang ke netum abang ke po ho sidha lo dam pon ke. Nang langdun bom don mali non abang ke. Hadak Diphu, Langmili. Langmili. Langmili hedi, hadak alom sun netum mane kejui dam lapu ya, lasi nang langdun kadokave aphan paklang ponlo. Non abang ke jo pen tame jo, tovar dopik arleng. Non abang ke dak ke railway station lo. Tit, tit, tit. Non abang ke dak ke Diphu lo don atum, lasi nang langdun bom kadokave aphan tame paklang ponlo. Tame si hotel lo nang holi lo, lapen ke sa jun pon po. Nang langdun bom don mali, non abang ke sa jun-et te direct pini abang ke nalo paleji, mane Diphu elo mati di. Pini abang ke Langmili. Non abang hala portha pini bomlo, thik bomlo, non abang ke vanlo, kecho po don atum. Don atum jo direct portha. Okay, don atum non abang ke Diphu town lo hedi jo, hula theklonglo ke. Dak abang ke charting si pu cross hedi, Sariali pulo don atum. Lasi netum non abang ke Diphu nang chok lapen Diphu pen non netum Langmili ta po don atum nang lang po. Okay, don atum non abang ke auto lo hedi lo jo. Auto pen dambomlo lam abang ke. Nang langdun bom don mali kadokave. Okay, don atum non abang ke nangle-etlo jo lam abang ke. Ke dak ne bong hem nangle-etlo. Ke, oh, laga, oh, laga methan thepolo don atum jo, lang jo. Wow. Jo, pu-ik tanglelo, pu tanglelo, pu tanglelo, pu ebong lo. Samika, ne kaya ta vanve ko dei. Nang hem nang pon, nang sinang pon chonang pon dei. Chok bo. Ha? Chok ma chok cha? Chok. Tum non abang ke nangle tangdetlo mati di. Pu epak hol he. Tum non abang ke nang paklang pon po. Dak nangle-etlo bong hem he, jasemet hedi. Yo. Mane la di. Nangtum matha jarum thepik pik ah. Athe ke di labang ke school hem paka di. Yo, pu ke korjang atum lo kedam side he. Don mali. Hala abang ke di yo, school hem he. Aphrang ke, seta non abang ke hem lo kedo hem side delo yo. Non yo, thepik an yo. Thetan dei, non he. Tangdetlo mati di, non abang ke anke, elomso aphi le chingki thunang don atum ante mane ta. Sang chot lang ya, lak jen son yo. Dak la, jasemet bong hem mati. Kesnam tang bulu don atum. Ha.